MC Jerry Emao, sa atun mga liderato sa kada banwa kang mga banwa-banwa kang Antique, sa mga tawo nga may interes nga magtao kang serbisyo sa atun mga kasimanwa o sa probinsya kang Antique, dya sa tubangnan, kag sa mga organizer, duro nga salamat sa pag-imbita kanakun dya, kag mayad nga adlawon. Man-an man ninyo nga darwa ka beses ako nagdalagan. Kang 2007, kag 2010. Nag-imaw kami ni Inday Sally kang 2007, kag nag-solo ako kang 2010. Pero siguro sa tanan nga nag-entra sa politika sa Antique, ako lang siguro magpahambog nga nalibot ko ang Antique. 592 ka barangay. Siguro 30 lang ka barangay ang wara ko maagtuni. Walker, Panpanan, mga talagang remote places. Tanan kara naagtunan ko, kag nakita ko ang sitwasyon sa bilog nga Antique, ang kondisyon kang mga pumuluyo sa kada barangay, tado ka grabe. Amo ra hambal kaina ni Tito Ring nga ang sitwasyon sa Antique, bag-uhon natun. Magbuligay kita, kag magpili kang sangka kandidato nga makakontra sa mga nakapwesto kadya. Ang sitwasyon sa bilog nga Antique, akun naobserbaran sa Libertad kag sa Anini-y, grabe ang mga sitwasyon. May mga barangay rugto nga ang bata kang sangka nanay, 14. Ang mga bata sa mga barangay nga ra, naagtunan namun daw mga idig kag daralagan lang. Ti pero ang mga nanay sa amo ra nga lugar, daw nasadyahan tanda, duro bata na. Pero ang tuod-tuod kara, siguro wara pwede maagtuni kang atun mga nagligad nga mga lider. Ay mga barangay kadya, biskan ang approach sa barangay, masaka lang kato, baras. Ti kon akun nakita, kon daan, kon sinemento dya, siguro sangka barangay, 100 ka sako lang sinemento ang himuon, daw masadya man ta ka barangay nga matawan kang amo ra nga importansya. Duro nga, ano, lugar ang amun naagtunan. Kag Magsaysay, Flores, Santa Ana, San Joaquin, sa Dao. Ang norte daw mayad-mayad. Pero ang Dao, sa sur, pinakagrabe. Ang buyak kang karsada, mayad kalapad, ang dalum, mayad dalum, ay. 3 ka oras ang panaw namun pasaka. 2 ka oras panaog. Amo ra nga akun eksperyensyahan kang nagligad. Kag siling ko daw, siguro, padayunon ko ang akun intensyon nga magtao serbisyo sa probinsya kang Antique. Sara ako sa interesado magdalagan sa sunod nga eleksyon. Kag may tatlo pa, o apat pa nga magdalagan sa pagka-congressman o gobernador. Sa amun pag-meeting sa Manila, no, mga tatlo ka beses, kami ni Rirok, ni Kuya Aldon, kag ni Jojo Lotilla. Nag-meet ra kami. Kag nag-istoryahanay kami, pakilalahay. Nasundan tong meeting ato, kang nag-meeting kami kang grupo ni Gob Sally, ni Tito Ring, sa Diamond Hotel. Rugto naplano namun, nahambalan namun kon ano ang matabo daan. Nga kada, ang akun suggestion, nga kada pwesto, gobyerno man, congressman, dapat may principal nga kandidato, kag may alternate. Para kon may matabo man sa sangka aspirante, may masunod nga sigurado nga makontra sa nakapungko sa pwesto na dya. Amo ra ang akun suggestion kag kay Kuya Aldon, okay man ang amo ra suggestion na daan. Buhay pa to mong, kaya almost 15 months. Indi natun man-an kon ano sitwasyon, ano matabo. Amo ang suggestion ko nga daan, pakaroon na principal, may alternate. Expect natun nga karon siguro ipakilala man kang atun mga dumaan nga politiko kon sin-o ang interesado magtao kang serbisyo sa probinsya kang Antique. Ti ako naman, indi man kinahanglan siguro magpakilala ko, ay darwa ka beses run. Kag kuon ko nga duro ra akun mga nakita kaninyo, ang iba kaninyo nagbulig kanakun kang 2007, kang 2010. Kag gusto ko amo ra nga sitwasyon. Pasalamatan kamo kang inyo bulig nga gintao kanakun. Kang 2010, nanikasig ako nga magbarangay-barangay. Darwa ka tuig to ang akun ginhimo nga barangay-barangay kag daw mayad man ang akun ginhimo, pero komo ang problema natun sa eleksyon, ang sindikato sa Comelec, amo ra ang hambal ang mga Comelec. Dapat kinahanglan magkaroon kita kang electoral reform. Kang 2007, nakabuul ko kang kopya kang election return. Grabe ang mga ginhimo na election return. Daw bukut ginhimo kang mga Comelec, kag daw bukut obra kang mga may gintun-an. Amo ra hambal na ba sa Senate kang taga-Mindanao na nag-abot ang election return, imo run, ginpirmahan lang namun. Duro to nga kuan nga mga ibang sitwasyon nga daad gusto ko ipamaan kaninyo, pero siguro may mga tao pa maghambal nga kinahanglan natun nga matian man. Kang 2010, gapati ako nga ang pagdaug kang mga tawo na sa pwesto kadya, bangud sa PCOS. PCOS ang nagpadaug. Ay, may mga sitwasyon mong na ang tatay nagdalagan kang 20 years ago sa isa ka barangay, wara na magdaug sa norte kag sa sur. Kadya, nagdaug tana, nagdaug pa ang bata. Kay ano ba ang ano, ang hambal kang mga taga-barangay nga amo gid ang kakontra kana, imposible nga madaug tana rudya kana. Naghambal ni Tito Ring to sa meeting sa Manila. May mga lugar sa sur o sa Dao nga mga loyal kay Tito Ring. Pierde si Tito Ring sa lugar nga ra. Imposible nga matabo ra. Pero amo ra gapati ako nga ang pagdaug nanda kang nagligad nga eleksyon ngadto kang 2010, bangud sa PCOS, 30 million kits. Ay amo man ra nga presyo gin-offer sa mga amigo ko nagdalagan congressman sa Manila. Kag duro ra, may imbestigasyon ang Senate na ang daya-ay sa probinsya, congressman, governor. May mga lugar ako naagtunan nga pareho sa Lumbuyan, sa Barbaza, no? Nakuan ko ra, nalaktudan ko ra. Kag may mga ibang politiko rugto nga nag-agto man, nga gina-expect nanda magdaug. Pero ibang tao ang nagdaug. Ano ba ang, ano, ang atun na, ang 2007, gin-umpisahan ko ka-analyze ang sitwasyon, bag-o ko naglibot sa Antique. Nga gapati ako, ang mga nagapungko kadya, kung tutuod ang eleksyon, biskan may kwarta tanda, ang mga tao tak-an run, ginabaton lang kwarta, kag wara pagbotoha. Amo ra ginsiguro gid nanda nga, biskan magastos tanda sa PCOS, magastos tanda gid ay sigurado nga madaug tanda. Amo ra akun ma-share kaninyo, duro nga salamat sa inyong pag-abot rudya, kag ginbilugan ninyo ang mga organizer kang amo dya nga United Front group, kag daad magbulig man kita para sa sunod nga palaabuton nga eleksyon. Duro nga salamat. Thank you gid, General Delfin. Kagwapo kang atun general, ano? Dason natun nga i-acknowledge si SB Palacios kag SB Maayo kang Culasi. Sanda, mataon pa man dya ang mga SB natun. Ang dason nga atun i-acknowledge ang mga taga-Valderrama.